Pa 6 June 2025 Boni Kalindo adatulutsa audio imene ankauza Malawi kuti chipani chakukopina chaganiza zopanga mgwirizano ndi chipani cha Tambala. Ndi zimenezi zikuoneka kuti sizidasangalatse Amalawi ambiri makamaka ochikonda chipani cha UDF amene adakhala ndithu bize kuwanyoza Boni Kalindo kuwalankhula zinthu zosakhala bwino. Komatu Boni Kalindo akuti akamanena zinthu samangolankhula iye amakhala zinthuzo aonetsedwa komanso apeza umboni ogwirika. Ndi akuti lolo chimene afuna kuwauza mancho kuti mungopita mukagule newspaper ya The Nation pamenepo pa front page palitu nkhani yokhudzana ndi zimene adanena tsiku limene lija pa 6 June 2025. Teti matikhale limodzi kuti Boni Kalindo akamaliza mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. The DC amene ndimangolankhulirapo Amalawi makamaka osauka ndipo mapulogalamu anga asamakhala ochita target munthu koma amakhala ochenjeza oziwisa zili ndi iweyo munthu khandiwe chipani khandiwe chalichi khandiwe organization zili ndi inu kutenga kapena osatenga. Kuma ineyo main duty yanga is to advise and direct pa zinthu zimene ndikuziona kuti zikhoza kuzakupasani mavuto kusogoloko. So ine sindili pano kunyoza anthu chifukwa ine kuti ndikhale pano ndi anthuwo, sindili pano kunyoza zipani kapena zipembezo chifukwa ineso ndinabadwira kumuzi ndine Malawi ndi chifukwa chake zangazi sinimapangira kunja atuya ndimapangira muno ndipo ndimanena kuti chobweracho chibwere koma bola ine ndinene chilungamo. Lero tilankhula kwambiri za mavuto amene akukumana ndi anthu osiyanasiyana muno Malawi. Programu iyi ikhala ngati nansanganya koma mwina tisanapite kumeneko kunansanganyako nafuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti paziko lapansi palibe chinsisi olowota chibisa chinsisi chomotani koma siku lina chimazaululika. Zili ngati mzimayi amene ali oyembekezera akhoza kumakana kumanena kuti ine sine oyembekezera sindili ni mimba koma mimba ija imazaoneka chifukwa imakula. Zili ngatiso chimozimozi anthu ena ali ndi nkhalidwe lomabisa matenda nde akuluakulu ena amanena kuti matenda bisani koma maliro tizamva. Mawiki apitawo ndidanenapo za kukopina ndipo anthu ambiri audio imeneyi mutayimva makamaka a UDF mudalankhula zambiri zonyoza kunditukwana ine kunena kuti ine zimene ndimalankhula ndizopanda pake zimakhala zachamba koma ndidanena kunena kuti pali kuthekera ndithu zoziwika bwino chifukwa inetu sine ndimangolankhulatu inetu sinimangolankhula pali zinthu zina ambuye amandionesera kumaloto komanso ndili ndi intero yoopsa kwambiri imene imachokeranso kwa anthu osauka amene amandiuza. Ndidanena kunena kuti chipani china chakukopina chikupita kumgwirizano ndi chipani cha MCP izi sizidakhale bwino mkamwa mwa anthu ena mmitima mwa anthu ena. Lero anthu aja mmapanga makani aja takaguleni newspaper ya Nation ya lero pa 25 June ndiye mukawerenge zimene zili mmenemo. Ine sindikuuza ni zimene zilimo kapena inaso amene simmagula news mulibe tangomverani wireless ya Times, wireless ya Times kapena so Zodiac pa maprogramu awo amene amanena kuti kodi news zalembanji ndiye muumve nokha amene muumve mvemvemve tikamakuuzani. Nthawi ina yake ku India kudali munthu amene amati akaona kuti alendo abwera amatenga ng'ona ndikumayiseweresa ndikumayikamo mkono mkamwa mwache muja ndikumayikamo mwendo ndikumayikamo mutu alendo ndikumasangalala ena ndikumamva chisoni ena ndikumamuyitana kuti ase ng'ona siyoseweresa ifeso kwathu kunza tuwina sochuka anamwalira akucheza ndi ng'ona koma anthu samamva. Iyeyo so uyo wa ku India yo ankazitenga zimene zingati iye ndi iye dolo kumasewera ndi ng'ona koma siku lina alendo atabwera
ndikutenga mutu wache ndikumawika mkamwa mwa ng'ona, ng'ona ija inamuja. Ng'ona siyosewera nayo. Pamene pafa nzako uyenera kuti munthu ukamadusapo uzisamala, ngati ukuyenda pa galimoto uziyenda pang'ono pang'ono, chifukwa malo amenewo panafa nzako. Anthu ambiri timangoyang'ana ndalama, timangoyang'ana kutchuka, sitimafufuza kuti kodi olo mkazi amene ndikufuna kumukwatirayi, popeza ati mamuna cha anamwalira ndi chani. Kodi mamuna uyuyu amamveka kuti amapha akazi chifukwa chani? Timangoyang'ana ndalama. Izizi za 2025 izizi mukukambiranazi muzandikumbukira, koma ndangofuna ningokuwuzani kunena kuti ng'ona siyosewera nayo. Lero tiyalankhulira kwambiri awa amachedwa a small scale business miners, amene amapanga za mining activities, amene amajera kapena amakhala kuzera kumapanga business kuzera ku miyala ya mtengo wapatali. Anthu amenewa akuzunzika kopsa chifukwa boma limeneli unduna umene utabwera kwa Zikhale Ng'oma anapereka bani ya mining activities ya 21 days. Ndicho linga kuti ati aunike zina ndi zina. Koma I can tell you kunena kuti 21 days inachita elapse kale. Ndipo sekta imene kapena anthu amene waopanga ti business ting'ono amene amajesa mabanja awo kulipirira ana ku sukulu kuzera kugulisa miyala ya mtengo wapatali ali kakasiso pano. Ndipo mboma ngati siri kuziwa muziwe kunena kuti chifukwa chokuti simukunena china chilichonse 21 days idapitapo kale anthu toyamba smuggling ndipo kukuchitika ma activities onyasa kwambiri. Nthawi zina ukamaona ma road block wa asanasekedwe atangosegulidwa ungoziwa kuti kunena kuti palipo china chake chimene chikuchitika. And anthu amenewa akuzunzika amidst challenges zimene zili muno Malawi. Anthu amene wawaso tikaona in one way or the other ndi anthu amene anayenera kuti akhale bwenzi leni la boma, chifukwa muno Malawi kuti munthu agulise miyala yake kunja ndiye kuti mubwera forex. So ngati mukuchita bani anthu amene wawa simukupereka ku listening ear and eye kuti muone kuti kodi anthu awa akuzunzika bwanji, komanso amachita contribute chani muno muziko in terms of forex. Muziwe kuti zinthu zinkerabe kuvuta. And moreover forex ngakhale a Reserve Bank achita kuneneratu kuti forex yavuta. Even olo mabungwe amene amaona za fetereza akudandaula kunena kuti chaka chino chikhoza kukhala the worst year ever in Malawi, chifukwa chonena kuti as we talk now fetereza muno Malawi mulibe. Ngakhale waboma imweyo amene mwamugula ku kampani ya Nsomba sizikuziwika kuti azabwera liti chifukwa chakusowa kwa forex. Makampani amene amatenga fetereza kuchokera kunja kubwera kuno akulephera. Zosatira zake ndiye kuti kuzakhala njala chifukwa anthu sakwanisa kulima. So timafuna tikuuzeni inu aboma kunena kuti nthawi zina musamapange zinthu zosokonekera. Mukupanga zinthu zosokonekera kwambiri chifukwa khasi ndikuziwa kuti khandi nkhani yomwe yokubayi khamufuna muzigulisa nokha miyalayo, koma mudziwe kunena kuti dziko lino ndi la Malawi ndipo Amalawi akuzunzika kwambiri. Kuchoka pamenepo tiye tipite kwa tiye chauwa kudedza kumene aboma sono ayamba programu yomapita kumuzi ndikumakajambula malo, ndikumakayeza malo, ndikumujambula munthu, ndikumuuza kuti malo akowa taayeza ndi atali mwakuti therefore ulipire ndalama. Inu mmene ziko lilavutira mwina mukhoza kukhala ndi programu yabwino yonena kuti anthu khomera misonkho malo awo, koma mwina mwayibweresa nthawi yolakwika. Pena pake muzikhala muziuzana m'maofesimu kuti kodi programu iyi tikayitenga ndikuyipitisa kumuzi tikukamuthandiza munthu kapena tikukamupweteka munthu. Kumayani kudeza kwabwera aboma akumayeza malo a anthu ndikumawalipirisa ndalama. Kodi mmene ndalama zavutira muno Malawi ngati zikusowa anthu a mtawuni, kodi munthu wakumuzi angakwanise?
ndikhoza kukhala program yokongola kwambiri kuti nkhani zoberana malo zichepe, munthu wina aliyense azikhala ndi malo ache, azikhala ndi mapepala. Yes, it is true. Komano the way mwina mmene mwayichitira handle leaves a lot to be desired. You are bringing too much programs as we talk now. Boma romwero kuzera kumakla atafuna anthu azichita register masimu kadi yawo kawiri without giving them civic education. Pena kumafusa kuti kodi sopano anthuwa aziperekaso masimu kadi walipo kale ndi akapangeso register kawiri. Why? And apapa mwayambaso program ina yomapereka mafoni mmamizi. Zonse zitu zikuchitika pamene anthu akudikirira chisankho cha pa 16 September 2025. Ndiye ndikumazifunsa kuti kodi maprogramu onsewa mukupangawa omapereka mafoni m'mizi kumauza anthu kuti azitenga chanzika chawo iyena ndi awa akunena kuti azipanga register masimu kadi. Nthawi yonseyi munali kuti bwanji simmapanga nthawi yonseyi? And why now mukupanga pano chifukwa chani? And programu iyi yomapita m'mizimu ndikumakatolera ma ID yachuluka sopano kwa basi. Ngakhale olo pavumbwe pali munthu wina ogwira ntchito ku Salima Sugar Company, mkazi wache akuyimirira kwa vumbwe kutyolo akumauza mafumu kumaopseza mafumu mpita m'mizimu muzikatengamo ma ID. Izizi zikuchitika kwa vumbwe kumanena kuti amene sazavotera Lazarus Chakwera ndiye kuti iniyo basi kunoko kutyolo sikuzakhala chitukuko. Amene yotu mkazi wa bambo bwana wakuje ni ku Salima Sugar. Amene yesona kuyimirira UMP kumene koko akumayenda m'mizi kumatolera ma ID. Kumatolera za nzika, kumatolera zovotera. Amene yotu ati ndi Shadow mkazi wa bwana wa ku Salima Sugar amakhala kwa vumbwe. Kumaopseza anthu kwa vumbweko. Kunena kuti aliyense afune asafune mukwenera kuti mundipase za nzika, mundipase zovotera zanu. This behavior is growing kwambiri. So amakhala you need to be careful. Ngati izizi mukupanga zingati simusamala siku lina muzabweresa nkhondo. Amalawi atopa sopano ali ninjala. Izi mukupanga kwa achauwatiye kuko kumayani kuzomba ukuje kudeza uko mukulakwisa kwambiri. Tiyeni muphunzire kumapereka civic education. Muzipereka kaye civic education kwa anthu aziziwa asi chinthu chimusana chiyambe muzipereka kaye ulangizi wabwino anthu adziwe kuti kodi chikuchitika ndi chani. Koma mmangopanga zinthu zanu basi kungozipanga panokha basi kumangoona ngati ati chifukwa chokuti ndinu boma kumangopanga zinthu zosokonekera zimene zizi zikubweretsa mavuto osiyana-siyana kwa Amalawi. Anthu akuvutika kale nderero muzikayezera malo awo ndikuwauza kuti ngati malo siupereka ndalama tikulanda akhala aboma. Umenewo ndi uchisiru chifukwa kunja kunoko kuli malo osiyana-siyana amene anasiya azimbu yathu azigogo athu malo athu aifeyo Amalawi. Zimenezo mwina muzipanga kwa anthu obwera koma kwa Amalawi yambiri ndiye wina achi athamanga ndi nthungo. Ndikukuwuzani straight, wina athamanga ndi nthungo, wina akhabidwa ndi chikwanje chifukwa mukupanga uchisiru kwambiri kubomako mwatizolowera kwambiri. You have got too many programs. Why osazichita shift? Chifukwa apapa munthu akamanena kuti amakhala mufuna mwayambe njira yobera zisankho ndiye kuti munthu mumulesa munthuyo simungamulese tuya ndiye kuti mufuna mupeze njira yobera zisankho. So anthu mining, ma small scale businessmen mining akuzunzika akudandaula komanso kwa achauwatiye chauwa kumayani kudeza anthuso akudandaula komanso generally in Malawi anthuso akudandaula kunena kuti amakra akufuna achite roll out program ya masimu kadi andi ku Airtel kokhala kutiyeni mukupanga zinthu zopusa kwambiri mwapereka ma charges yanu mwachinsisi kumadula anthu a Airtel mane kumachaja ma service fee olokuti ungotumiza ndalama kwa munthu akukuchaja iwe wotumiza iwe kuchajaso munthuyo ndi kuchajaso service fee. Many avutira ndalama. Why don't you give amene ni muliri a Airtel? Why don't you give civic education? Kuwauza anthu kuti tifuna tiyambe kudula. Lero chuje ni chichati chanu chija mwachichepesa sopano
chifukwa chokuti mwaenjezera ndalama. Anthu amene akufuna kumachita withdraw ndalama akudulidwa kwambiri, anthu amene akufunanso kuti atumize ndalama akudulidwa kwambiri. Andi mayunisi aja masiku anowo kwagula sakuchedwa kuthamo mufonimo, anthu ambiri akudandaula kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana pano ndi moyo wa mpolisi. Ngati kuli anthu omvetsa chisoni kwambiri ndi apolisi, nafuna ndikupempheni inu ayolini yolamu kunena kuti tiyeni mukamachoka pa udindo pano musiyepo legasi kuti ku polisi kumunapangira anzanu zabwino. Apolisi akuzunzika kwambiri. Mukamapanga mapulogalamu anu muziyikapo a human face, muzizifunsa kuti kodi muli inuyo munthu kumakuzusani 2 am ndikukakuyikani pa nseu 2 am, koma president yo akuyenda 4:30 masana, yeti munthu afika 2 am pa nseu. Pena pake muziyaganizira apolisi, musamatenge apolisi ngati ndi ziyalonda. Apolisi sonawonso ndi anthu, ali ndi mabanja awo, ali ndi ana awo, ali ndi azibale awo. Musamatenge ngati kapena ndi anthu okuti ndiwosowa zochita. Pena pake taziganizani, munthu kukamusiya pa nseu 2 am, koma president ati chakwera akudusa 4:30 masana, akakhale pa nseu panja opanda zakudya. Andi ati pano pamakwezano sipano kumampasa allowance 10,000 wa polisiyo kuchokera ku 2,000. Andi 10,000 yonso mwenaso penaso samalandira. Koma mumakhala mulibe chisoni, aku headquarters ku area sate. Ndiye pano patu ndi ya polisi yotu 10,000 yo akususukira nayo yotu kususuka. Mabwana ni mabwana kumatuluka m'maofesi ati kuthamangira kuti akaime pa ujeni, akaime pa malo alandirepo 10,000. Chifukwa amene sakumpeza pa malopo sakumupaza. Kuzunzika kwambiri. Komanso chenjezo kwa inu aziphunzitsi. Pakali pano m'masukulu mukubwera anthu a MCP ndikumakunamizani kuti tikupasani 200 million. Muzikhala m'magulu ama 2020 tikupasani 200 million. Mukatero mutengeza nzika zanu ndiye tikupasani ndalama. Musanamizidwe, samalirani maziphunzitsi ndinu anthu osauka inde, koma musamale chifukwa nyengayo akubwera, onamayo akubwera na akunamizani apeza njira zosiyana-siyana. Even m'mizimu muli mafoni amasimu kadikale kumene kukuchokera ndalama sikukuziwika, koma kumakuwuzani kuti uchite chisa ukuyenera upereke cha nzika. So inunso maziphunzitsi samalani, ma 200 million akubwera, koma muziwe kuti 200 million mugulisa sogolo lanu ndi sogolo la ana. Boni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.